Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕнӕкуыстӕй чи у, фӕсивӕд дӕр йӕхицӕн куыст чи ары, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕхицӕн абон цыдӕр гӕнӕнтӕ, цыдӕр мадзӕлттӕ ссарой. Куысты бынӕттӕ фенын ӕмӕ дзы зӕрдӕмӕдзӕугӕ равзарын, ӕмныхас ацӕуын ӕмӕ ма раст куыстуаты хицауимӕ дӕр базонгӕ уӕвын. Куыстдӕттыны ӕппӕтуӕрӕсеон армукъа цӕуы Цӕгат Ирыстоны, цавӕр фадӕттӕ дзы ис цӕрджытӕн, радзурдзыстӕм. Ног хъармгӕнӕн сезонмӕ нормативон документтӕм гӕсгӕ мах уыдзыстӕм цӕттӕ. Хӕтӕлтӕ баивын ӕмӕ хъармгӕнӕнтӕ сбӕрӕг кӕнын, куыд цӕттӕ у республикӕ ног хъармгӕнӕн сезонмӕ, цавӕр куыст кӕнынц специалисттӕ ӕмӕ цы зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц сӕ архайды, уый радзурдзыстӕм. Сабийӕн шофыр кӕнӕ автомобилон сывӕллонгӕс равзарын. Дзӕуджыхъӕуы кусын райдыдта сывӕллӕтты сӕрмагонд такси. Ис дзы алывӕрсыг лӕггӕдтӕ. Йӕ архайдӕй разы сты куыд ныййарджытӕ, афтӕ сабитӕ дӕр. Алы къабӕзты хи бафӕлварын ӕмӕ бынаты хӕстӕм цы хауы, уый раиртасын ӕмӕ афтӕмӕй зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕсныйад равзарын. Ӕртӕ боны республикӕйы цӕуы куыстдӕттыны ӕппӕтуӕрӕсеон армукъа, хорз фадӕттӕ куыд фӕллой кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн, афтӕ куыстдӕтджытӕн дӕр. Алы фӕзуӕтты адӕмӕн сӕ бон базонын уыд паддзахады ӕххуысы домӕнтӕ, стӕй ног дӕсныйад райсыны гӕнӕнты тыххӕй дӕр. Цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй архайдтой армукъайы. Ӕрмӕст иу бассейны ис кӕсаджы 30 000 лӕппыны. Ӕрыдоны кӕсагдарӕн хӕдзарадмӕ сӕ ласынц фӕндзай грамм уӕзимӕ. Ам свӕййынц 600 граммы онг. Сӕрмагонд фӕсарӕйнаг холлаг ӕмӕ 14 градусимӕ суадоны дон. Ахӕм уавӕртӕ сты иттӕг хорз кӕсаджы рӕзтӕн. Куысты ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ радзырдтой Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Фӕсивӕдӕн сарӕзтой профориентацион экскурси. Абон мах ӕрбакодтам фыццӕгӕм скъолайы скъоладзауты рыбзаводмӕ, цӕмӕй сын равдисӕм, кӕсаг куыд рӕзы, уый. Стӕй ардӕм кусынмӕ куы рбацӕуой, уӕд сын уыдзӕн дзӕбӕх мызд. Куысты профессионалон рӕзт ахӕм гӕнӕнтӕ бацӕттӕ кодтой куыстдӕттыны армукъайы архайджытӕн. Горӕты астӕу сӕмбырд 100 адӕймагӕй фылдӕр. Алы цатыры дӕр хицӕн фӕзтӕ кӕй фӕнды, уыдонӕн ам цӕттӕ сты куыст ссарынмӕ. Бӕстон ӕрныхас ӕмӕ ма суанг дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ дӕр. Зӕгъӕм, ацы фӕзуаты куыст чи агуры, уыдонӕн сӕ бон у хӕдтулгӕ скъӕрыны сӕхи бафӕлварын. Ахӕм хуызы бирӕтӕ цымыдис кӕнынц киберспортмӕ. Сӕ бон уыдзӕн ахуыртӕ ацӕуын, базонын компьютерон тӕрхонгӕнӕг кӕнӕ амонӕджы куыст. Нӕ республикӕйы къабаз ӕнтыстджынӕй рӕзы. Есть небольшие уже достижения. В этом году представители нашего региона Северной Осетии на чемпионате России по дисциплине трехмерный тактический бой заняли восьмое место. Это среди 64 регионов. Мы на восьмом месте. Я считаю, что это вау-результат. Это команда X-City. Ребята молодцы. Уарзон куысты ссарӕн ис алыхуызон здӕхтыты. Сиукъаты Нинӕ нырма ӕрӕджы фӕцис каст цыппӕрӕм профессионалон лицей ӕмӕ абон ӕрбацыд армукъамӕ, цӕмӕй базона, цавӕр гӕнӕнтӕ ис специалисттӕн, уый. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй цалдӕр вакансийы ныридӕгӕн йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Я пока вот гуляла. Ӕрзылдтӕн, фӕзтыл ӕркастӕн ваканситӕм, хуыйӕджы куыст дзы мӕхицӕн равзӕрстон ӕмӕ йыл дарддӕр ахъуыды кӕндзынӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ тынг пайда сты фӕсивӕдӕн куыст ссарынмӕ. Куыстдӕттын армукъайы федералон къӕпхӕн республикӕйы цӕуы ӕртӕ фӕзуатыл Дзӕуджыхъӕуы Сабырдзинады проспекты, Беслӕн ӕмӕ Горӕтгӕрон районы культурӕйы галуанты. Йӕ архайджыты базонгӕ кӕнынц ӕндӕр регионы куыст равзаргӕ паддзахадон ӕххуысы тыххӕй дӕр. Куыст чи дӕтты, абон сты дыууиссӕдзӕй фылдӕр. Ӕмӕ ӕнӕкуыстӕй чи у, фӕсивӕд дӕр йӕхицӕн куыст чи ары, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕхицӕн абон цыдӕр гӕнӕнтӕ, цыдӕр мадзӕлттӕ ссарой. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ фӕнды, цӕмӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ мӕнӕ ахӕм хабӕрттӕ, мӕнӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ фылдӕрӕй мӕ фылдӕрӕй куыд кӕной ӕмӕ уыцы раст уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын, уыцы бӕркад ацы хабӕрттӕй хъуамӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна. Ӕмӕ ӕнӕкуыстӕй чи у, сӕхицӕн куыст куыд агурой, куыд арой, Уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Регионы сӕргълӕууӕджы номӕй армукъайы архайджытӕм фӕсидт хицауады сӕрдары хӕдивӕг Платы Альбинӕ. Фӕнысан кодта, мадзал хорзгӕнӕн кӕй у йӕхиуыл чи кусы, уыцы адӕмӕн. Нӕ республикӕйы фӕндзай организацийӕ фылдӕр бацӕттӕ кодтой минымӕрдӕг куысты бынатӕй фылдӕр. Ноджы иу хъуыддаг, куыстдӕттыны армукъайы ма ис бынаты ӕмныхас ацӕуӕн дӕр. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыццаг ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Вахтангов. Путь домой»-мӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Мадзал райдайдзӕн 13 июлы ӕмӕ цӕудзӕн къуырийы дӕргъы. Сӕрибардзинады фӕзы ныридӕгӕн ӕвӕрынц сценӕ, пъланмӕ хаст ӕрцыдысты алывӕрсыг мадзӕлттӕ. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтыл ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды амыдта вице-премьер Платы Альбина. Сабырдзинады проспекты уыдзӕн бӕрӕгбоны цыд, бацархайӕн дзы уыдзӕн кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Уӕрӕсейы зындгонд артисттӕ та сӕ курдиат равдисдзысты ирон ӕмӕ уырыссаг театрты сценӕйыл. Республикӕйы цӕрджытӕм ма ӕнхъӕлмӕ кӕсы егъау ахуырадон программӕ дӕр. Цымыдисаг хабар та уыдзӕн Евгений Вахтанговы царды ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй аудиоспектакль. Фестивалы кӕронбӕттӕны бон та арӕзт ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы эстрадӕйы хъуыстгонд зарӕггӕнджытимӕ концерт. Дзӕуджыхъӕуы креативон индустрийы къабазы хуыздӕр кусджытӕн балӕвар кӕндзысты ӕхцайы призтӕ. Работа правительства и Министерства внутренних дел, и Министерства по чрезвычайным ситуациям такова, что наши зрители не должны почувствовать никаких неудобств и организационных. И, конечно, безусловно, мы прямо сейчас обсуждали все нюансы подготовки и хотим, чтобы все внимание было приковано только к сценам, только к происходящим мероприятиям. Поэтому надеемся, что все нам удастся. Во всяком случае, все шаги были предприняты. Я приглашаю всех жителей Владикавказа и, конечно же, туристов, гостей вашего города, чтобы они 13 числа пришли на главную площадь в 12 часов и приняли в этом участие. А всех детей, родителей с 10 числа на площадь Свободы будет установлена специальная палатка, где артисты вместе с вашими детьми, с родителями смогут себе подготовить из бумаги, из картона карнавальный костюм или театральную маску. Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад фӕнд кӕны скъолайы агъоммӕ кары сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыцы студенттӕн стипенди фидын уыдзӕн фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр мызды бӕрц. Национ проект «Бинонтӕ»-мӕ ацы хъӕппӕрис бахӕссыны хъуыды ӕрвыст ӕрцыд Уӕрӕсейы фӕллойы министрадмӕ. Мониторингы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕстӕйы 452 университеты студенттӕй ахуыры рӕстӕг сывӕллон кӕмӕн фӕзынд, уыдонӕн бакодтой материалон ӕххуыс. Уыимӕ 347 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны та ӕхцайы фӕрӕзтӕ радтой сӕ студенттӕн, сӕ сабиты иунӕгӕй чи хъомыл кӕны, ахӕм сылгоймӕгтӕн ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр снысан кодтой бинонты стипенди, фидынц сӕ студенттӕн официалон ӕгъдауӕй ӕмкъайад регистрацигонд ӕмӕ сывӕллон кӕмӕн ис, ӕмӕ комкоммӕ хуыз афтӕмӕй чи ахуыр кӕны, уыдонӕн. Алы ныййарӕг дӕр райсы 15 000 сомы. Ныридӕгӕн ацы гӕнӕнӕй спайда кодтой фондз адӕймаджы. Регионты хсӕн ӕстдӕсӕм скъола конференци цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕ ӕппӕт Цӕгат Кавказӕй ӕрӕмбырд сты, цӕмӕй сӕ фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзийӕн фӕхай кӕной, базоной наукӕйы райрӕзты ног гӕнӕнтӕ. Мадзал цӕудзӕн ӕртынӕм июны онг программӕйы лекцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, семинартӕ. Культурологи, археологи, социологимӕ ӕндӕр къабӕзты раззагдӕр гуманитаритӕ радзурдзысты сӕ куысты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй, парахат кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Сӕйраг нысан ӕрыгон специалистты рӕзтӕн ӕххуыс. Впервые мы проводим сессию для учителей осетинского языка. Фыццаг хатт сарӕзтам сесси ирон ӕвзаджы педагогтӕн. Ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты кусджытӕн арӕзт ӕрцӕудзысты лекцитӕ. Уымӕй уӕлдай ма байхъусдзысты уникалон аудиофыст Абайты Васо кӕй каст, ахӕм лекцимӕ. Студентты размӕ йӕ рахаста 1964 азы ӕрмӕг ис нӕ архивы. Дзӕуджыхъӕуы ацыд скъолайы агъоммӕ ахуырады фӕдыл проектон сесси. Ӕрныхас дзы кодтой хъомылгӕнӕг, зондамонӕг ӕмӕ методист цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст уой, ууыл. Ахӕм статус райсынӕн цы хъӕуы? Сӕйрагдӕр сты куыстадон стаж, ӕмбӕлгӕ ахуырад райсын ӕмӕ категори. Мадзалы архайдтой ӕппӕт районты минӕвӕрттӕ. Рӕвдауӕндӕтты разамонджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ. Адих сӕ кодтой дыууӕ къордыл сӕ сӕйраг хӕс – домӕнты номхыгъд саразын. Уый фӕстӕ та рахӕсдзысты статусы тыххӕй уынаффӕ. Ахӕм специалисттӕн йӕ бон райсын у уӕлӕмхасӕн фиддон йӕ мыздмӕ. Алы рӕвдауӕндон дӕр специалисттӕ хъуамӕ зоной уыцы критеритӕн сӕ материалтӕ ӕмӕ сӕ ӕрмӕджытӕ куыд бацӕттӕ кӕной, уый ӕмӕ сӕ куы дӕттой, уӕд алчидӕр зондзӕн йӕ материалтӕ рӕсугъд ӕмӕ аив кӕй конд сты абоны критеритӕм гӕсгӕ, уый. Нырыккон миграцион процессты фарстатӕ фӕсарӕйнаг цӕрджыты интеграци уӕрӕсейаг ӕхсӕнады, экстремизм ӕмӕ терроризмы профилактикӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг темӕтыл ныхас цыд регионты хсӕн конференцийы йӕ архайджыты хсӕн республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, бынӕттон хиуынаффӕйады разамонджытӕ, наукон ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ. Уыимӕ ма скъолаты педагогтӕ ӕмӕ кусджытӕ, мигранттимӕ чи архайы, уыдон. Егъау мадзал расидт республикӕйы национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты фӕдыл министрад Дзӕуджыхъӕуы разамынды институтимӕ иумӕ. И вызвано это все не просто как бы какими-то фантазиями, а острой необходимостью. Острой необходимостью не просто обсудить эти все вопросы, но и острой необходимостью выработать некую, скажем так, концепцию, выработать некоторые меры, некоторые программы, которые позволят нам совместными усилиями стабилизировать ситуацию. Президенты гранттӕ рамбулыны фонды сӕрмагонд конкурсы уӕлахиздзау проект «Ӕхсаргарды» фӕдыл кӕронбӕттӕн конференци уыд Дзӕуджыхъӕуы. Ныхас цыд бӕрӕггӕнӕнтыл ӕмӕ хатдзӕгтыл. Проекты фӕлгӕты республикӕйы байгом хъаматимӕ тохы нырыккон секци «Сабля и щит» здӕхтмӕ гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай фӕфылдӕр турниртӕ ӕмӕ дзыллон мадзӕлтты арӕзтад. Сабля и щит здӕхт ӕнтыстджынӕй рӕзы клуб Аскалоны, куыд алайнаг ӕхсаргард, афтӕ. Гранты фӕрӕзтӕй самал кодтой хъахъхъӕнӕн фӕрӕзты комплекттӕ, ӕхсаргардтӕ ӕмӕ уартытӕ. Уыимӕ расидтысты сӕрмагонд семинартӕ, кӕцыты инструкторты базонгӕ кодтой куысты сусӕгдзинӕдтимӕ ӕмӕ тренировкӕтӕ кӕныны ӕууӕлтимӕ. Проекты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕ райстой уӕлӕдарӕсы уӕлӕмхасӕн комплекттӕ. Фӕуӕрӕхдӕр кодтой сӕ клубты гӕнӕнтӕ, инструктортӕн радтой сертификаттӕ. Хъармгӕнӕн сезонмӕ хъӕуы къӕпхӕнгай цӕттӕ кӕнын архайд домы бӕстон цӕстдард. Специалисттӕ кусын райдайынц сӕрды. Бӕрӕг кӕнынц алы хъармгӕнӕн дӕр, иртасынц хӕтӕлты уавӕр, ногӕй сӕ баивынц. Ацы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр ахсджиаг сты. Дзуапдӕттӕг куыстуаты специалисттӕ раст архайдӕй аразгӕ у цӕрджыты удӕнцойы зымӕгон афон. Весеннийы уынджы ныртӕккӕ куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты, ам ивынц хъармгӕнӕн хуызӕгтӕ. Ацы уадздзаг домдта сӕрмагонд цӕстдард, хӕтӕлтӕ дзы заууатмӕ ӕрцыдысты, ног хъармгӕнӕн сезонӕн нал бафӕрӕзтаиккой. Зӕронд ӕфсӕйнаг хӕтӕлтӕ ивд цӕуынц ногтӕй, сты поливинилхлоридӕй. Сӕ службӕйы мгъуыд у фӕндзай азӕй фылдӕр. Ацы аз баивдзысты хызӕгты ӕртӕ километры, 700 метры ныридӕгӕн сног кодтой. Уый размӕ конд ӕрцыдысты гидравликон фӕлварӕнтӕ. Афтӕмӕй сбӕрӕг сты хъармгӕнӕн трассӕйы ӕппӕты тӕссагдӕр ӕмӕ ӕнӕбӕзгӕ хӕйттӕ. Что касается котельного оборудования, ни на один день не прекращалась работа, то есть все понимают, бывает сезон дождей, как правило, в полную мощь нам не дает работать на улице. И было принято решение все дождливые погоды провести внутри котельных, поэтому у нас и касаемо технического составляющего, эстетического состава, то есть котельные в принципе готовы. Именно те, которые уже прошли профилактический ремонт. Ног хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ райдайынц цӕттӕ кӕнын раздӕры сезон куыддӕр фӕвӕййы, афтӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ республикӕйы сӕрмагонд къамистӕ кусынц ӕртӕ здӕхтмӕ гӕсгӕ. Муниципалон скондтӕ цӕттӕ кӕнын, хъармгӕнӕн хуызӕгты организацитӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ фӕлхасгӕнджытимӕ куыст. Регионы ма кусы зымӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн штаб дӕр. Ног хъармгӕнӕн сезонмӕ мах нӕхи цӕттӕ кӕнӕм ӕртӕккӕ сӕдӕйӕ фылдӕр котельнитӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм ног сезонмӕ. Уӕдӕ хӕтӕлтӕ дӕр ивинаг чи сты, уыдон дӕр баивдзыстӕм ӕмӕ нормативон документытӕм гӕсгӕ мах уыдзыстӕм цӕттӕ. Цӕттӕдзинады паспорттӕ райсын фӕнд кӕнынц 15 сентябрьмӕ. Разӕй бирӕ куыст ис. Ныртӕккӕ алцыдӕр ӕххӕстгонд цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ, ӕнӕфӕстиатӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныййарӕгӕн сывӕллоны таксийыл арвитын ӕнцон нӕ вӕййы. Мобилон улӕфтуаны балцвӕдмӕ ӕркӕсы, шофыры тыххӕй хъӕугӕ информаци фены, фӕлӕ балцы рӕстӕг чысыл бӕлццонимӕ куыд ныхас кӕндзысты, уый та бӕлвырд базонӕн нӕ вӕййы. Афтӕ уыд раздӕр, ныр горӕты. Сывӕллӕтты такси куы фӕзынд, уӕд ӕй мадӕлтӕ сӕ сабиты ӕдасдзинадыл нал тыхсынц. Уӕрӕсейы ахӕм лӕггӕдтӕ рагӕй парахат сты, фӕлӕ нӕ республикӕйы та фӕзындысты фыццаг хатт. Пайдайаг хъуыддаджы бындурӕвӕрджытимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. У нас есть два тарифа. Автоняня, разовые поездки – это обычное такси, это разные водители, те, которые в радиусе 5 километров могут видеть ваши заказы. И есть постоянные поездки. Уый ныййарджытӕ, сӕйрагдӕр та сывӕллон иу шофырыл куы сахуыр вӕййы, уӕд. Сӕрмагонд тариф арӕзт у йӕ саби ӕдасӕй бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕнын кӕй фӕнды, уыцы мадӕлтӕн. Шофыр сывӕллоны сӕмбӕлын кӕны хъомылгӕнӕгмӕ, ахуыргӕнӕгмӕ кӕнӕ та тренермӕ. Ис дзы уӕлӕмхасӕн опцитӕ дӕр. Рӕвдауӕндоны кӕнӕ спортивон скъолайы сывӕллоны уӕлӕдарӕс раивын. Сывӕллӕтты такси Цӕгат Ирыстоны у фыццаг. Бедойты Жанна дзы ӕрӕджы райдыдта кусын. Чысыл бӕлццӕтты зӕрдӕтӕм фӕндаг уайтагъд ссары. Мне удобно, мне все нравится, мне вообще не страшно. Каринӕйыл цӕуы 6 азы. Бедойты Жаннӕ хорз зоны, фӕндагыл сывӕллоны цӕмӕй ирхӕфсӕн ис, уый. Рӕстӕг тагъддӕр ацӕуы, хӕдзарӕй рӕвдауӕндонмӕ фӕндаг рауайы цымыдисаг балц. Шофыр йӕхӕдӕг у цыппар сывӕллон мад, уымӕ гӕсгӕ йын ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр зонгӕ сты. Зӕгъӕм, сывӕллон куы скӕуа, уӕд хъӕуы бауромын ӕмӕ бафӕрсын, цӕмӕй тыхсы, уымӕй. Аххосӕгтӕ вӕййынц алыхуызон. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы цыдӕр фӕриссы кӕнӕ йӕ дон хъӕуы, науӕд та цӕмӕйдӕр фӕтарст. Сабийы фӕлмӕн ныхасӕй фӕхъӕуы ӕрсабыр кӕнын. Ахӕм куысты шофырыл стыр бӕрнондзинад ӕмӕ хӕстӕ ӕвӕрд ис. Когда я вижу, что ребенок такой более скованный. Куы йӕ бамбарын, сывӕллон мыл нӕма сахуыр, уӕд йемӕ райдайын ныхас кӕнын, цӕмӕй ма тӕрса, мӕнимӕ дзура. Чысыл бӕлццӕтты фӕфӕрсын, зӕгъӕм, дӕ ном куыд у, цал азы дыл цӕуы, цавӕр спорты хуызтӕм цӕуы, хо кӕнӕ йын ӕфсымӕр ис, уымӕй. Ахӕм хуызы балымӕн вӕййӕм, баууӕндынц мыл ӕмӕ нӕ балц сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы. Шофыртӕ сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг сты мадӕлтӕ, уымӕ гӕсгӕ сабитимӕ ахастдзинӕдтӕ рацаразын, сӕ миддуне сын бамбарын зын нӕу. Кусджыты фылдӕр хай сты сывӕллон хъомыл кӕныны фӕдыл отпусчы, се хсӕн Бедойты Жаннӕ дӕр. Сылгоймагӕн ацы дӕсныйад у уӕлӕмхасӕн, йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ам сӕйрагдӕр у чысыл бӕлццӕттӕн ӕппӕт уавӕртӕ саразын. Автоняня кӕй хонынц, Уыдон ныридӕгӕн кусынц ӕппынкъаддӕр ӕртыгай азтӕ. Фӕндагон фыдбылызты нӕ бахаудысты. Куыстуатмӕ искӕй ам хынцынц алы лыстӕгдзинад дӕр. Всех водителей мы проверяем на отсутствие судимости. Алы шофырмӕ дӕр вӕййы лӕмбынӕг ӕркаст, хъуамӕ закъонхалӕг кӕнӕ тӕрхонгонд ма уа. Уымӕй уӕлдай хъуамӕ ӕрбахӕсса психиатры хыгъды кӕй нӕ лӕууы, уый тыххӕй гӕххӕтт. Алы шофыримӕ дӕр фембӕлӕм комкоммӕ хуызы. Цӕмӕй йӕ хуыздӕр бамбарӕм, цавӕр адӕймаг у, уый. Йӕ бон суыдзӕн кусын сывӕллӕттимӕ ӕви нӕ, уый, уымӕн ӕмӕ ӕнцон нӕу сабитимӕ архайд. Ахсджиаг критериты хсӕн кусӕджы хӕдтулгӕ уавӕр хъуамӕ уа ӕдас, техникон ӕгъдауӕй цӕттӕ. Сыгъдӕг салоны кӕддӕриддӕр вӕййы автокресло, сывӕллон вӕййы ӕнӕмӕнг гарзӕй фидаргонд. Таксийы хицӕуттӕ кӕддӕр сӕхӕдӕг сӕмбӕлдысты сабиты ӕдасӕй ласыны зындзинадимӕ. Хъӕуы йӕ ахуыртӕм, тренировкӕтӕм кӕнӕ хиуӕттӕм уазӕгуаты фӕхӕццӕ кӕнын, ныййарджытӕ та сты куысты. Афтӕ фӕзынд сывӕллӕттӕн такси саразыны хъуыды. Фыццаг рӕстӕг куыстой ӕрмӕст хӕтӕлтӕй бадзургӕйӕ, ныр сын фӕзынд уӕлӕфтуан дӕр. Сейчас мы работаем только во Владикавказе. Ныридӕгӕн кусӕм ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы, фӕлӕ фидӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнд кӕнӕм нӕ куыст парахат кӕнын. Архайдзыстӕм нӕ республикӕйы районты, гӕнӕн ис ӕмӕ хӕстӕг республикӕты дӕр. Ныридӕгӕн горӕты кусы 12 шофыр, автоняняты нымӕц кӕндзысты фылдӕр. Фӕнды сӕ ӕххӕссын районтыл дӕр. Кусджыты штат ӕххӕстӕй бацӕттӕ кӕндзысты сентябры онг. Куыстуаты хицӕутты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ лӕггӕдты аргъ зынаргъ нӕу. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ кӕддӕриддӕр зондзысты, сӕ сывӕллон ӕдас ран кӕй ис, уый. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, стауын зӕгъын хӕрзизӕр.